Джынасуйы тӕф хъыгдары рӕуджытӕ, нервытӕ, игӕр ӕмӕ уыргтӕ. Ахӕм хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты эксперттӕ. Джынасу арӕхдӕр вӕййы люминесцентон ӕмӕ электрон тых чи фӕстауӕрц кӕны, ахӕм цырӕгъты. Адӕймаг сӕм хъӕугӕ цӕстдард не здахы. Сыгъд цырӕгътӕ уӕгъдӕй бырӕттӕм ӕппарынц. Ӕрӕджы специалисттӕ ацы фарстамӕ ӕркастысты ӕмӕ раиртӕстой, фаг куыст кӕй нӕ цӕуы, уый. Хъыгагӕн, бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, ацы цырӕгътӕ раст куыд архайын хъӕуы ӕмӕ сын сӕ Ӕбӕрнондзинад арӕх зиан ӕрхӕссы. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн не сфӕлдыстадон къорд. Джынасуйыл ногӕй кӕм бакусынц, ахӕм куыстуат нӕ республикӕйы иунӕг у. Хуыйны Экодом, кусы авд азы дӕргъы. Сӕ заказгӕнджытӕ фылдӕр хатт муниципалон хайӕдтӕ ӕмӕ алыхуызон организацитӕ вӕййынц. Закъоны загъд цӕуы, джынасуджын цырӕгътӕн ӕмбырдгӕнӕнтӕ аразын у бынӕттон администраци ӕмӕ разамонӕг компаниты хӕс. Уыимӕ ма опци баст у коммуналон лӕггӕдты фиддонтимӕ, фӕлӕ лӕмбынӕг ӕркӕсгӕйӕ хабар ӕндӕрхуызон у. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй нӕ регионы ӕмвӕзадыл хорз нӕ кусынц, бирӕ цӕрджытӕ зонгӕ дӕр не сты, сыгъд цырӕгътӕ кӕдӕм ис раттӕн, уыимӕ. Ртуть цы цырӕгъты ис, уыдон ӕртӕккӕ экономный хонӕм, фӕлӕ хъуыддаг уый хуылфы ӕмӕ уыдоны хуылфы цы ртути, уый у адӕймагӕн куы асӕтты, уӕд йӕ цытӕ цы дзы рацӕуы ртуть, уый тынг знаггад хӕссы ӕрдзӕн дӕр ӕмӕ адӕймагӕн дӕр. Люминесцентон лампӕтӕ кӕй хонынц, уыдон се ппӕты тӕссагдӕр кӕй сты, уый бӕлвырд у. Цырагъӕн йӕ урс у джынасу. Заводтӕм сӕ ласын хъӕуы сӕрмагонд контейнерты. Иу ахӕм саст ӕмӕ зӕхмӕ ппӕрст цырагъ зиан хӕссы уӕлдӕфы ӕхсӕз кубометрӕн. Алкӕмӕн дӕр чи цӕры, горӕты дӕр, хъӕуты дӕр, уыдон хъуамӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕхи хъахъхъӕной. Мӕ цы цырӕгътӕ чи сты, уыдон куы нал фӕбӕззынц, уӕд сӕ цӕмӕй хицӕнӕй ӕмбырд кӕнат ӕмӕ сӕ афтӕмӕй дӕттат кӕнӕ дуканитӕм. Администрацитӕ чи сты, город администраци дӕр, стӕй министерствотӕ дӕр, управляющий компанитӕ, уыдон уыцы фарстамӕ хуыздӕр цӕстӕй куыд кӕсой ӕмӕ куыд саразой уыцы фарста, уый мӕ фӕндид. Фарста ахицӕн кӕнын ис, зӕгъынц эксперттӕ. Уый тыххӕй хъуамӕ разамонӕг компанитӕ цӕрджытӕй сыгъд цырӕгътӕ ӕмбырд кӕной. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы хабар лӕвар арӕзт не рцӕудзӕн. Цалынмӕ хицауады уӕнгтӕ хъуыды кӕнынц, кӕмӕй цас исдзысты, уӕдмӕ тӕссагджын ас у адӕмӕн ӕмӕ ӕрдзӕн зиан хӕссы. От населения сбор должен быть организован. Бынӕттон администрацийы уӕнгтӕ ӕмӕ хицӕрӕнуӕтты ӕмбалад хъуамӕ сӕхӕдӕг аразой цырӕгъты сӕмбырд. Уыцы куыст куы бакӕниккой, уӕд мах цӕттӕ стӕм дарддӕр архайынмӕ. Специалистты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ, электрон тых чи фӕстауӕрц кӕны, ахӕм цырӕгътӕ раст ӕмбырдгонд нӕ цӕуынц. Уымӕ гӕсгӕ закъонхалджытӕ бирӕ сты. Се хсӕн уӕлдӕр ахуырадты, техникумтӕ, скъолатӕ ӕмӕ республикӕйы базартӕ. Ацы хыгъдмӕ нӕ хауы Дзӕуджыхъӕуы разамынды институт Экодомимӕ рагӕй ӕмгуыст кӕнынц. С момента появления. Экодомимӕ мах бафыстам бадзырд, мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст у. Сыгъджын ацу цырӕгътӕ хъуамӕ уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕппӕрст цӕуой, цӕмӕй адӕмӕн зиан ма хӕссой, уый тыххӕй. Нӕ фидӕныл хъуамӕ хъуыды кӕнӕм ӕмӕ домӕнтӕм гӕсгӕ кусӕм. Экологийы ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады разамонӕг Мамиаты Чермены хъӕппӕрисӕй апрелы куыстуат «Экодом» ӕмӕ ма электрон тыхӕй кусӕг товарты дыууӕ дуканийы сараздзысты акци. Ӕлхӕнджытӕ зӕронд цырӕгътӕ куы рбахӕссой, уӕд ногтӕ балхӕндзысты 2% асламдӕрӕй. Афтӕмӕй адӕмы сахуыр кӕнынмӕ хъавынц, электрон тых чи фӕстауӕрц кӕны, ахӕм лампӕтӕй раст пайда кӕнын. Экологтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй джынасу ӕппӕты тӕссагдӕр у тӕвд рӕстӕг куы уа, уӕд. Уымӕ гӕсгӕ ацы фарста алыг кӕнын хъӕуы, цалынмӕ уалдзӕг йӕ тӕмӕны нӕ бацыдис, уӕдмӕ. Пелиты Сабинӕ, Бекъойты Белла, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.